Красивые горные виды, свежий воздух и запустение. Так можно описать нынешнее состояние села Керменчик в Бахчисарайском районе. Его название в переводе с крымско-татарского языка означает «маленькая крепость». В 1944 году всех крымских татар Керменчика преступно депортировали, а само село переименовали в Высокое. Но здесь и сегодня все буквально пропитано крымско-татарской историей. А на старых улочках Керменчика до сих пор можно увидеть чудом сохранившиеся крымско-татарские дома. Ögümizde turğan bu ev, evel zamandan baba-dedelerimizden qalğan ev. Bunıñ ev saibi lağabı Parmaqsız Suleyman olğan. До депортации на территории села было более 10 колодцев. Несколько из них сохранились до сегодняшнего дня. В том числе и колодец Асмахую. Приезжая в родное село, уроженцы Керменчика с удовольствием пьют из него воду и вспоминают вкус детства. Bu Asma quyu evel zamandan qalğan quyulardan biri. Soñ kel zaman, keç zaman tepesine mına bilen uydurmalar yaptılar ve bu quyu bütün qırımtatarnıñ sırını bile, sırlarını bile ve yoldaş ola qırımtatarlarğa. Kelgen, keçken bu evelden qalğan sülâle, nesillerimiz episi bu quyu başına kelip, közyaş tökip, suvundan içip keçeler daim. До депортации жители Керменчика выращивали табак. В селе также собирали богатый урожай яблок и груш. Остатки былой роскоши можно увидеть здесь и сегодня. Родители Нафе Велишаева – уроженцы Керменчика. После возвращения из мест депортации в Крым они не смогли поселиться в родном селе и теперь живут в Старом Крыму. Но как только Нафебей услышал, что в Керменчике продается дом его дедушки, сразу же приехал и купил его. Bu bizim qartbabalarımıznıñ evleri. Mında bizim babalar, qartbaba, qartdedeler bu territoriyada doğuldılar. A bu bir dane qaldı. Mında üç tane başta able azbarlarca üç tane, dört tane ev ola edi. Üç oğlu olsa, üç ev bar edi. A bu azbarça bir, eki, üç tane ev edi. Üç evden bir ev qaldı, qalğanları yıqıldı. A bunı qolum barmay yıqtırma isteyim. Eskicesine onı kene birinci cenkten ögüne olğan vaqtında восстановить etmege, rusça aytqan kibi. Отец Нафе Велишаева Суфьян Велишаев был старшим танкистом и участвовал в нескольких войнах. Вернувшись с фронта в родное село, он увидел лишь опустевший дом. Keleler mında bir kimse yoq. Soñ 24 saat bereler, выезжать отсюда dep. Ketmegenlerin mında köy bar edi, 24 adamı расстреляли. Сказали, вот здесь клуб, в клубе собрание. Keldi avtobus, bir köy soldatı, 20-25 adam. Oturdılar avtobusqa, alıp kettiler. А там их уже в лесу знали и всех расстреляли. А которые уже поняли, в чем дело, железнодорожный вокзал, собрание ola, а там все офицеры, все умные люди говорят, balalar, bir yerde miting yaptı, epimizni atacaqlar, давайте poyezdğa кто на чем и в Азию, ну, к своим родителям. И вот rametli babam avlen olıp poyezdnen Taşkentke bara, soy-sopun tapa. На территории Керменчика три мусульманских кладбища. Одно из них находится недалеко от местного стадиона. После возвращения в Крым уроженцы Керменчика пришли в ужас от увиденного. Новые жители села, переселенные сюда из различных областей России и Украины, буквально разворотили средневековое мусульманское кладбище. Все надгробные камни они использовали в быту. Кто забор себе сделал, кто садовую дорожку. Местные активисты во главе с Мусой Сетвелиоглу вернули все надгробные камни на кладбище. Bu mezarlıq bizim qartlarnıñ aytışına köre eñ eski mezarlıqtan biri bu köy içinde bilgenime köre üç tane mezarlıq bar. Biri bu mezarlıq, biri Aşağı Kermençikte, biri Yuqarı Kermençikte. Kelgen keçken özümizniñ millet işte. Bu mezarlıqta yatqan yatqanlarnıñ ruhuna dualar oqup keçeler bu yerde. На территории старого кладбища находилась и мусульманская мечеть. Сегодня от нее осталась только одна разрушенная стена. Bu mezarlıqnıñ tepesinde, bu yerde eski zamanda Şu maleni camisi camisi turğan. A o camini qalğan işte duvar qalavları a bu yerde saqlanıp qalğan. A qalğan bütün taşların, duvar taşların işletkenler cenkten soñ mında o qurulğan yañı evlerge. Сегодня Керменчик переживает не лучшие времена. Раньше здесь были крымско-татарская школа, медпункт и даже клуб. Сейчас от этих зданий остались одни развалины. Село опустело. Здесь постоянно проживает лишь около сотни человек, а вся территория буквально застроена дачами. Но уроженцы Керменчика и их потомки твердо намерены возродить былую славу села. Они уже построили здесь новую мечеть.